Sei dan pang katiuvin, sei thei thei sei katiuvin. Masapen ta. Jan hi a chun parasha neo khat na sei uvin na, parashat Mishpatim a jong uvin tua hi. Parashat Mishpatim jat nung khat na sei uvin thusim ho toh. Ahi chu neo khat jop diu hin tin, cheh masang a chun, halakha ni le thum ga sei kating. I jui pouve tina hilou na. Aleinu leshabeach ho khatvei Pathen kom in hung kiphin e ti chu. Hashem, aleinu leshabeach taona kipaina sei ding pen hi min tefilat haderech ei so ji tauve ti chu. Siddur ga koi doh toh sei toh kop jiu ne them lam lam te tefilat haderech ei a sei jiu tai. Ai, chuti ding chu, ai, khol chi kon taona bang in a sei ji tauve ti chu. Lampi a, a chi toh va toh siddur koi doh toh tho jiu aleinu sei na. Akibol ngai poi ti chu. Chazal in ipi asei ham tia le, tia Mishnah Berurah hin tin, Mishnah Berurah a ipi ti kisei ham tia le. Aleinu leshabeach sei tem ta le khun. Vantil jouse, adin din nau mun in athip ji e ti chu. Adin din nau mun in athip ji in, ashrei ha'am shekach lo tin Pathen apachat ji e ti chu. Haskoi, hitabang nam mite nei Pathen chu hitabang a ham, hitabang a loupi tam tin Pathen avahchoi ji e ti chu. Chuti a chun Pathen jong thipbeh chan aumna mun a dingin, tua Israel chate chu ave ji in thipbeh chan aum ji e ti chu. Hichan gei a chu jana ape u ahi ti chu, aleinu leshabeach. Hia chu Mishnah Berurah in ipi asei e, aleinu khum. A chu Mishnah Berurah in ipi asei e. A chu aleinu leshabeach sei tem ta le. Gimna nei ta sei ngai e ti chu. Tahsa pura Pathen gimna nei ta na. Sei ji ngai e ti. Nin chu halakha het be a poimo hin tin na. Mi tampi ta dia Israeli ho jong ha bol ve tau. Aleinu sei teng ta le o. A siddur koi doh toh sei, a taona sei ham siddur koi doh ham kei ji ta lou chu. Sei sama tefilat haderech a su jiu ta chu. A chu, ahi ding banga, um sa ngai e ti, to tan ma sei ding a. Aleinu leshabeach a, chuang le, Seudat Shlishi a khu, Pathen masang in hung kiphin e ti chu. Seudat Shlishi mai mai ti uvin. Ai la Pathen koma aleinu leshabeach a kiphin, a kiphin a Pathen ti a don bu nai. Olmo hih in, hiti hin ka Israel chate na bolpeh u na, olmo hih in. Yom Kippur ni a nikho thengtho pen a Musaf lailung tah kahet lut ding, chutile amitlhi lungpum uva na sim diu ahitai ti uve ti. A Musaf teng le khun taona lailung tah hung pang ve tu na le aleinu khun. Ai choi bol a, Pathen in nidang dang kho nahon mandoh mandoh lou a ta hi na mo, ti sei tha na mo phit phai lhai. Jing jiu na le, ai la, Yom Kippur ni a, mitlhi lung a na sim thotho diu ahi e ti. Ai pi chu le, chu khat ni a sei nom chu ani na chu. Tua, Shabbat ni ahi. Shabbat ni a khu, i khat Kabbalat Shabbat na. India kum lai jong kana ha sei tin. Kabbalat Shabbat na khu, hiche halakha mi a helou na, tam nalai tua jong na. Yalkut Yosef a jong kisun in tin, Sephardi ho jousen kijui khat hin tin, ipi ham tia le. Amasapen tah Kabbalat Shabbat na khu, Mizmor ho la, Mizmorim ho la, chaina pen a khu kiding a chu. Na le, ipi, Mizmor Shel Yom HaShabbat na chu. Na le, kiding a, kisa chu, na le chu khu. Ibola ham tile lhagao thah i kisan diu pa a dinga, abulpi ti diu ham, a foundation pa khu, chea khu kisan e ti chu. Ya, chea khu khatvei kiding. Ani vei channa a, ipi ti a, Lecha Dodi a, achaina pen a khu la na le, hung kiding kit chu. Ibola ham tile boi kala, khu lhagao level, che, lhagao thah kisan ding pa u. A dinga, a level masapen pa khu kisan e ti chu. Ya chu, lai khu kiding kit. Athumna a khu, Lecha Dodi hin tin athumna a khu, khat na, te kha hai mi khat um e. Adih nai, adih nai, adih nai. A level, athumna hung kiding kit khu lai muna hung kiding am tia le, Kaddish a khu kiding e ti chu. Kabbalat Shabbat jou jou, Arvit kipat masang Kaddish a khu, din angai e ti chu. Ibola, ajeh chu lai a khu, hiche lhagao level thah Shabbat ni a kisan pa khu na le, Neshama Yetera ti pa khu. Lhagao, Shabbat lhagao thengtho na pa, ani channa pa, ti tau te na, lhagao jong adan dan a um chu. Adan ni channa pa khu, lai mun channa khu, Baruch Hu kisei te na khun kisang e ti chu. A Kaddish masa kon kiding pat ji tai ti chu. Cha khu mi atam jo ding ji lou na le. A jong khu din tete ngai khat hin ten. Achai chaina a, hoilai hung kiding kit nam tia le, Hashkivenu sa uva khun. Hashkivenu Avinu le Shalom ti. Na le sa uva chai chaina. Ufosh Aleinu hung kiti khu na. Ufosh in te hung khu, lhagao level khat kisan be kit e ti chu. Ya lai muna jong khu kiding ji hin tin na le. Vesam, vita, achaina a, Vesam Ru a khu kiding pan hilou pi chu. Langa Ufosh a khu kiding pan ji hitai ti chu. Ti halakha toh khun het tha poimo na. Atun sei hun tamjo, ti sei tam helou tam nalai va. Pathen phasah le ol ol a het kihet to pe diu hin tin. Eiho hi mi ti ho hi ti tai. Thu khat kihet tha, thu khat het tha um a le. Khat chu gapho pai di, khat chu ga kai ga jang got pai di got jiu na. Ei choi lou. Ol a i kal, i Pathen phasah le i kal to ka ve di hi uvin tin. Tua, pastor jan hi ana sei uvin. Pi nu ve jan hi a chu, pastor. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם ti chu. Jidan le mulhoi nanghon amasang uva nakoipeh diu ahi ti chu. תשים ti chu nangin atina ahi chu. Jidan le mulhoi nanghon nasung uva neikoi den diu ahipoi ti chu. Apam langa midang ho, ahelou ho koma nagakoipeh, ahelou ho nagakoipeh pha ngai ati chu. Ahinla, jan hi a tampi tah in sei tauva, na le. Leiset chunga ibola kilhung lha hen lang pi hijongle, abon kia Torah jil lou ho jeh ahi tiu chu. Torah jil ho jeh a leiset chunga kilhung ngailou, leiset chunga, jan hi a thusim tampi tah in asei uva, in asei tau na. Hin tua hung chal diu ipi ham tile. Hiche mi masang, mi Torah thu hung kiseipeh teng tah le hin, alhangpia mi ho hi, mi hin adol uva hi. Eima in pha isah khat um inte, hiche kiseipeh le phante tiu khat um intin. Hiche kiseipeh le ama dinga, sangval de, ama dinga ajo lou lai ding ahi ti loi im jiu chu na le. Chungchang chu dol lai pi ti ahi, thusim khat sei chu la pa hi. Ai. הגיע עשיר אחד לרבי ישראל מאיר כהן, החפץ חיים. Chafetz Chaim kiti, Rav lentah na um chu het chu, okay, ja kha chu, okay, diu na le. Rav thengtho tah na hi chu ama hi. Gao mu theina sangtah nei chu. Gao kiti le, themgao ho lom lom bang hi chu, hita lou pi chu tu khang a tha gao mu theina hi na. Ruach HaKodesh kiti ten, Ruach HaKodesh sangtah nei chu. Ale, ipi ti time a hi ni khat ni hi. Mi thengtho tah hi, Torah hetna sangtah nei Mishnah Berurah ti jong hi ama jihdoh hin tin. Chafetz Chaim lekhabu ho, ama jihdoh ngen chu. Ahile ni khat ni a in a hi, mi hausa tah khat hung e ti chu. Mi hausa tah khat hi hung a, ipi hung bol e. Alapa hi, והוא בקדושתו הכיר שהוא לא שומר שבת. אז זה היה תורם גדול להרבה מוסדות של תורה. Mi khat hi mi hausa tah na hi ati hung pa hi. Ipi abol e, alapa koma chu, ahung kimupi ta chu. Alapa hi ipi ahet nai, hiche mipa hi Shabbat palkeh mi ahi ti ahet. Shabbat palkeh mi ahi ti ahet na chu, ahet na, ahinla akhat langa, charity pe a na han chu. Charity pe jong le mo asa mi lampi la ava le lai ho, ape u hilou pi chu aman charity pe chu. Torah jilna mun ho bou Torah, charity pe kit ngal chu. Asang, sang, sang a charity pe ji ti chu. Khut iti sei da ham, kihou pha tah mi hin ten. Ahile iti tai. Ama Rapa koma hung ngai chu, Rapa koma hung a, ahung kimupi le Rav in ipi abol tai. Rav chun akhut ala a, akap pan tai ti chu. Na le, kap a tin kap me ti. Akhat pa mu, mi hausa pa lungdong na ta, ipi sei. רבי, למה אתה בוכה? Ibola na kap ham ti chu. אמר החפץ חיים, החפץ חיים in ti don nai, אני בוכה איך יד כל כך טובה שתורמת כל כך הרבה כסף לישיבות תשרף בגיהינום, ti chu. Ibola ka kap ham nahet nam ti chu. Hiche khut hi ven. Sum pe a na le, Torah jilna mun ho a tosot na, hiche khut hin donation ape dia, asang, asang, asang a ta hi, Torah jil ho a tosot ahi in na. Hiche khut hi, phat khat teng ta le meidil a kigo ding kagel le, kati a java le ti. Kalai ana behseh in ahile ka kap ahi ti chu. Ahile ti tai. העשיר התרגש מאוד ואמר, רבי, אל תבכה, תן לי שלושה שבועות ואני סוגר את כל עסק, לא פותח יותר בשבת, ti chu. Ahile khat pa ipi sei tai, Rav pa chu banga mi ahan a khan ta Chafetz Chaim chu na. Ahile hiche chu Rav lentah khat in ama ding jal ta hung kappi chu agel a le, alainat ten chu ama jong apohnat behseh, ipi sei, hala vala kap ta hih be engin na le. Hapta thum seh seh neipen na. Hapta thum jou le, ka ngah ding tai ti, Shabbat nia dukan hon na. Shabbat nia ka dukan hon jouse abona ka khasah diu, ka factory jouse ka khasah ding, Shabbat ni hoitah ka kitoldo sah ding tai. Lungset tah in kap ta hih in ati, ati chu. Ipi asei, אמר לו החפץ חיים בדמעות, וכי השבת היא שלי, ti. Shabbat ni hi keiya nahisah ham ti, ati chu. Akap puma chu na le. Ipi nasei na lam, Shabbat ni hi keiya nahisah ham ti chu. אם זה תלוי בי, אני נותן לך את כל השבתות, אבל השבת היא לא שלי. Kei thu thu nahi hen lang, hiche Shabbat hi keiya nahi hen lang hile. Henge Shabbat jouse abona kilah chan natong in kho kasa poi ti. Keiya nahi le Shabbat ni. Hethem chu na. Keiya ahipoi ati chu. Keiya ahina khat jong, itin nang kapeh thei ding nahi ham ti. אמר לו העשיר, אמר לו העשיר, mi hausa pan sei kit tai ti chu. הרב, אבל אני לא יכול לסגור מיד. Rav, vang a tutua ka kha ding chu thei lou pi a Shabbat. Hapta khat nong lut ta chu ka kha pai chu ahi thei poi ti chu. אמר לו הרב, Rav pan donbutna. אני לא יכול לתת לך איסור, זו לא תורה שלי. Ken nang koma nahon be ding phalna kapeh thei lou ding ahi ti chu. Ibola, kei Torah ahipoi ti chu. Ti Torah hi Pathen a ahin, kei nopna ma khel thei ahipoi na. Keima kanop le phalna kapeh a, kanop le phalna kapeh da thei ahipoi ti pe ti chu. בחר החפץ חיים, עד שהאסיר תשתכנע. Ata chun akap me ti chu, akaka in, akaka phat in, achaina in, mi haosa pa anom in, ahile Shabbat na kon a chun Shabbat dukan jouse akhasah in, factory jouse akhasah in, ti chu Shabbat ni hoitah in apan tai ti chu. לכן, התפקיד שלנו הוא להנגיש את התורה ולהסביר לאנשים כמה עבירות חמורות. Hia chu ipi ham eiho kin, sei da pan. Hia chu eiho kin chu ipi ham. A Torah thu seiphong ding, Torah thu khat gahil son ding, khat gahilpeh ding na. Kisuhat to ding ahi ati chu. Hijeng jongle ipi ham, הרבה אנשים מסכנים חוטאים מבורות וחוסר ידיעה, וחוסר ידיעה. Mi tam le dai ipi ti uva. Kipal lhu uve chu. Na le halakha nit nauva kipal lhu, Shabbat nit nauva kipal lhu atam uve ti chu. Chu ibola ham, ahet nau lhom val jing ahi ti. ומי צריך לתת את הדין על זה? ההורים, הרבנים, המדברים ומלמדים את העם, הדורשים שבמקום לספר להם ילדים פשוטים, מספרים להם כל מיני דברים טובים, איך החיים טובים, זה נחמד וזה יפה, אבל אדם שלא יודע מה זה שבת, מה זו טהרת משפחה, מה זו כשרות, אתה עושה לו שיעור החיים תותים. Ipi asei ham, mi tamtah in shiur anei u chu. Shiur anei uva, hinkho hoitah, hinkho anop dan hi itobang ham nahet uvam. Torah thusim hoi sim le anop dan itobang ham, aseipeh uve ti chu. Hijeng jongle, akipal lhuhna thei ho, akopeh pouve ti chu. Shabbat nanit lou ahi a, Shabbat ni ahet lou ahi jongle, thil khat nagabol khel a le, temple tundoh teng le, bong nakai ngai ding ti ho aseipeh lou pi chu. Nabol khel a, mei nagagot kha, Shabbat ni a, ne, ti sei ding ham. Hei nasasa ding dia nagabol kha le, chan geiya gim nei ham ti ho aseipeh ji pouve ti chu. Hia chun akipal lhu atam uve ti. Adeh a het diu chu. Nidal lou ho bang hi na le, mi tamtah kipal lhu chu. Akei a kikon a, kipat a na le. Aha, chu nidal lou ni, deh ajeh chu min eimu talou pi chu nidal chungchang hi tin. Shabbat ni hi a le, atamjo a, apolanga midang hon eimu lou maithei u chu. Eimu, apolang mi hon eimu lou, insung min eimu chu na le. Shabbat ni a phone khoi ngam i um talou diu chu. Na le, Shabbat ni a thil dang dang bol ngam i um talou diu chu lai mun a, Israel gam a chu. Hijeh chu hile, abaisah chu, ibola min eimu chu. Hijeng jong nidal lou ho bang la. Naji nidal hi pet teng tah le, nakitoh kha chu da kha u. Kei a koi a kipan na le. Aha, chu. Alou a le, thil chu tabang thil neo chu, gim a gim nei thei, ahinla khajan pi sei ai. Mi khat chu nidal, nupa khat chu, ajinu nidal lai, nidal lai ti teng tah le. Akidem masang sese kiti chu. Akidem masang sese ti chu ipi seina ham. Athi tang ta chu, atang ta jeng vang a chu, hesed ha abol nailou va, ni sagi alhin nailou va le, anga be nalai lou va, hi a le, atoh kha thei lou jeng chu. Ni sagi sunga nupa um khom phal lou, toh kha phal lou, abon a sur hi chu. Hiche bang chu, mi tampi tah, akipal lhu lham lhum atam atam di chu. Na le, ajeh chu ibola ham, ji cha kikah chu koiman mu talou chu la, na le. Kipal lhu bai abai chu. Hiche tabang kiseipeh ji tapouve ti, tapoi momo ho. Shabbat palkeh khat jong chu. Agim nei dan dan masanga ipi ana ti ai. Temple um laiya Shabbat palkeh ho ipi ana lou vang. Mi khat chun Shabbat ni a hi mei ati tai tau te, bu akihon got ta chu. Na, ahet chu Shabbat palkeh ahi akihet chu. Abol mong mong chu ama hin. Ipi ti tai sakhi ni hung on ding, ahung pho on di ta chu. Ibola Shabbat ni a ipi nabol ham hung ti di chu. Khat pan abol di bep akibol bol di. Ipi ti di ham chu, hitabang mipa chu. Akai hon ding, ipi hoilai a lhut hon ding, Sanhedrin kom lhut diu ta chu. Sanhedrin te hon thu achan diu, hitabang gotna mu ai kila chu. Gotna ho jong, gotna ho, jat chom chom ma chu la ahi agim nei pen hi death penalty chu. Na le kitha hi chu. Kitha na la jong hop li mai chu. Kila, srefa, herek toh henek na. Songa kisel li um in tin, kikhai li um in tin. Tui la a, iti sei dam, akitha um in tin, na le, jat chom chom mai chu. Chu la jong agim nei pen hi songa kisel li pa hi ti. Shabbat ni a Shabbat palkeh khat chu, songa kana kisel li chu. Ipi ti abol ai, amo ase li u hilou pi chu. Langa thingnoi mi ho songa kisel tu ho hilou pi chu. Ipi ti abol ai, molsang khat chunga adinsah diu. Na le, mol ti diu ham, kem ti diu ham. Sangtah chunga adinsah diu. Ale, asot lha diu ahi ti chu. Asot lha diu, achung langa hi song lentah khat gotsa koi diu. Alen lha tol achuh chuh le song chu asot khum diu chu. Song chu asot, song chu achung achuh khum ding. Anoi langa mihem ho tah in akigol diu. Ama hon song choisa anei dia, achuhcha song in, asong in, achung achuhsa, ajot jot le ase kit diu nalai chu. Agim agim nei chu, het them vang. Tu khanga chu um talou pi chu. Um talou vang a het ding chu Khazal in sei chu. Tua tu sung pa sa jong hin tin, mot yumat kiti jing kei jing ve ta. Na, thina tona chunga thina to thei ti jing jing chu. Ipi hai, Sanhedrin ho um tahih u hen lang, Sanhedrin ho in achung thu tan tahih jong le, chunglang khun achung chu than to tho de ti chu. Hena sa sa Sabbath pal kia jing pa chu, seimo lou ta khat a, akithan di lampi ta mai chu. Na, ipi ti ai, songa khel, i khel a chu lampi a chi le, pangal khat in, pau ta eu chu la ga in to a cha, a ta na de. Seimo lou ta khat in na. Ibola jong chu chu, agua Sabbath pal kia chu. He thil chu na. Chu tabang thil um thei, ti ja na um hin ten. He chu tabang he asei ji tapou ve ti chu shiurim ho a jong. Ahinla ipi hai, Chafetz Chaim chu ana deu lou chu. Sang val de mipi a dinga, alou le khuchi de ti um lou hela, ahi tet chu seipeh chu. Na le, Chafetz Chaim chu na ma hi le. Chuti a na Sabbath na nit thotho ding ahi a le, chu, kho lou pi chu hapta thum chu ngah phot in lang hapta thum jou teng ta le. Na nop le kha pan ati thei chu, na le Chafetz Chaim chun. Ati lou pi chu, Torah hi kei a ahipoi ti. Ahitabang a chu, Torah thu hung kisei son teng ta jong le, na le. Ei Torah hilou pi chu, akisun chet chu sei ngai chu. Na them vang. Hei koi le la, ti kisut vang a chu, i nop le ti jong bol thei chu kiti chu. Kei talou, ahitabang mi ahi ta ding ma chu, na le. Achung lang lhut teng ta leu. Meidel vetsah ding. Ibola le la nei het lut gu dong ti le. Tabang hilou pi chu lut ding chu ni macha ti hi ta ti ti ding chu. So, aban cha ti. Habogor chogeget ve'ata medaber al tutin. Diu chu, akipal lhuhna diu, iti sei dam, kohom la tam cheh, tam cheh, ing na le, chol na mipi ho. Akipal lhuhna diu ta hom, hom tam cheh, tam cheh. Ahivang a, ipi te, akipal lhuh sang uva, akipal lhuhna ding thu ho seipeh lou te in, mithai amom sah sah ji uve ti chu. Na le, acheh ani atui tui diu piu ti chu ve, shiur pa ngainom na ding pa joh thu aseipeh ji uve ti chu. Hiche ka thusei pa hin, ipi te le mi alunggel akhelpeh thei dem, ipi te le mi khat chu, lhagao lam in akal thei dem ti um lou. He them vang, chu um lou in, amaho ngainom nom di pa ha sei nom uve ti chu. באים אנשים ושואלים, נכון, מותר לאכול דג במסעדה לא כשרה? הרי אני רואה שזה סולומון. הם לא יודעים שאם זו מסעדה לא כשרה, באותו מחבת מתקנים גם בשר וחלב ושרימפסים וחרקים. Het di chu, mi tamtah in ti sei, question hung dong ji uve ti chu. Restaurant kosher lou ho a khu, nga ga neh ding phalam ti ji uve ti chu. Ahet lou chu restaurant kosher lou a nga neh ding teng ta le ipi ti ai. Hiche nga kan nau thao a chu ipi kan ai shrimp ho jong kan u, na le tuilung ho jong kan u. Jat chom chom kan diu chu ahet lou chu nga hi phat a neh thei tin agel uve ti chu. מה הבעיה לשתות יין של גוי? Ipi ti ai, eiho lah a jong hi, ki um dom jin te, eimi ho di, ipi ti ai. Sabbath nia cha hal chungchang thu ina sei u chu, na le hapta masa lang ho a chu, Rav pan shiur nei a. Sabbath nia cha i hal ding a le, tui, eiho mikham Sabbath nia kona direct a kila thei lou chu. Direct a ila a, direct a cha doi di ahi a le, an hon toh kithakhat ki chu Sabbath nia. Na le, hiche pa chu mi tampi tah in, ipi, amasa pen sung, kati anin sung, asa thotho ti, ti ang te, an nop tabep na kibol ji le ti chu. He thing vang. Hiche bang ma chu la jong ipi asei, ipi ti jong Gentile khat yayin hi jong le ipi kho ong. Gentile hon hen lang koi hon su kon koi hon to jong le ipi kho ong. Na le, a yayin thotho chu la, asan bang asan thotho chu la ti ji le ti chu. Tabang a chu ipi ti ai, tua, thei ho jong hi. Tua Shemitah kum deh deh na, Shemitah kum a i mu hin tin tua hi. Athei teh teh chu la, akhat pa chu eiti chu ka share chu mi di ong. Na ki strict sa e, na ki ka tzadik sa e tiu, na le. Chas vechalila. Hiche ho cha cha chu hiche amaho a dinga. Akipal lhuhna di hung tam na di hi. A chu ipi asei. זה שלא כתוב את המוצרים האלה, זה אומר שאין. לצערנו יש גם כאלה שקוראים לעצמם רבנים. Het ding chu, ati keu se chu lo mi tampi tah, an chu ami lhamo keu la, Rav jeng jong na. Achu kipal lhuh um ve ti chu. ולמה אני אומר קוראים לעצמם רבנים? כי התפקיד של רב במערכת הכשרות זה לחשוד בכל דבר. עד שאתה לא יודע ב-100% זה כשר, אתה לא יכול לתת לזה איסור. Ati bola, Rav tia ka, ama le ama Rav tia kigel hon jong mi a guide teng ta le, hiti jong guide ji ve ti chu, kholou chu ti na bol long le, ti kha, na. Ahinla, ibola Rav ti ama le ama Rav a gel tia kasei ham ti chu, ajeh chu, het ding chu Rav khat dihtah khat kin chu ipi ham tia, thil khat chu 100% a kosher ahi a le bou phalna pe ahi ti chu. Hethem am? Thengset thei ahi ding a le bou phat di. Rav dihtah khat chu na le thil khat chu thengset a neh thei mong mong kichehset ahi a le bou phalna pe ji ahi ti chu. Thusim khat lai asei a. Het diu chu kashrut jong hi jat jat um a chu a. Kashrut jong hi jat jat um ahin tin. Neo khat gasei tiuvin le, anem pen a gasei ding a, kasher rabbanut um in tin. Aban le, tua neh thei ho, la maksnei la ha fa ju neh thei them khat um ve ta. Ipi kiti ai, kasher le okhle avak khalaf ti ve ta. Avak khalaf nochri. Bongnoi jong hi, bongnoi khu khalaf nochri um a, khalaf Israel um a chu. Ti chu, bongnoi, Israel bongnoi um a, Gentile bongnoi um a chu. Na, bongnoi che che hi chu. Ahivanga, Gentile in ajuh lhah um in tin, Israel in ajuh lhah um. Na le, Gentile in ajuh lhah jong le, Israel in hoitah a avet um ahi chu. Na le, ahivanga, Gentile in ajuh lhah, Israel in avet lou. Anop ma le, iti ha, iti sa, sangan noi tu jong na sun mai, na hap mai thei na. Na dang dang jong na hap khom mai thei, ke lou chu. Ahi chu chu, Gentile noi tu a kila chu. Hia chu kashrut thei khat um uvin tin ipi phalna pe uvem tia le, chu jong phalna pe jiu chu. Hethem uvem? Hia chu veleu hen tua neh thei yellow color biscuit ho ka, ipi ta, ka cream ji ho khu. Apang khun kisun ve ta kasher le okhle avak khalaf nochri ti ve ta. Khalaf nochri ne ho a dinga kasher ahi ti. Gentile bongnoi ne ho a dinga kasher ahi ti chu. Hia chu a kona kivena pha ahi chu. Hethem uvem? Pha le ti loi um ve ta la khat hethem uvem? Pha le ti loi um uva chu, jeng jong le, ahi thei ma kikhang sa pha chu khu. Iti jou teng tah le pi mai kasher rabbanut. Het ding chu, sa ho chungchang hung hi teng tah le, thil dang dang chu kasher rabbanut ho lhangpi a, kashrut dimset na chu. Khatam Sofer um in tin, ipi pi, dimset ding u chu, Landau um in tin, Eda Haredit um in tin. Aha, ahat asang pen hi, kashrut la ding a tutu a, asang pen loi khat hi, Eda Haredit kiti chu. Hiche la Haredi hon aneh soh kei uva na, Eda Haredit kiti ho hin. Sa um in tin neo sia um chu, Eda Haredit. La neh thei khat. Um he na. Jem kho ta hi, ti phem khat jam bangin pa ing ve ta, chunga kisun ve ta, badat Eda Haredit kiti tin na. Hiche khu asang pen loi ta chu. Chu khu neh jing thei a le chun hampha kit ta chu. Adang ho khu neh mo ahi tina hilou na. Ahivang sa lang hung hi teng tah le vang eiho dia, Sephardi ho hi, Vinten Sephardi ho hin khalak hilou le neh lou chu na le. Kasher rabbanut mehadrin kiti ho, ahi thei chun chu tang sia pha chu. Tu jeng a jong na. Na khat sei uva le, tua hi Pathen lungsetna Chief Rabbi pau, Yalkut Yosef in sun pa hi Rav in tah hi a, badat se lou. Kasher rabbanut hi ama khut a um tai ti la neh thei ti loi um uva chu jong le, ahi thei chun tang sia pha hin tin. Asang, tua Haredi hon vang chu jong chu aneh, apum neh lou ta, Ashkenazi hon aneh lou pi chu. Na le, ahi chu 100 lah a 60 ham bou theng ahi chu. Na le, Eda Haredit ho jeng jong, 100 lah a 80, 90 na na theng doh jong chu. 100% lah a 100% theng doh ti jou di koima kium lou, hethem uvem? Hia chu, asang pen, asang thei jong a chu ma chu hoi hin tin na. India a um akim lai a, Israel langa um hon ti asei uve. Hilanga sa man lhom dan, man lhom dan tiu chu. Hilang hung kihet phat a, hung kilhun phat a ti kihe ai. Sa man lhom ho, lou, sa man lhom ho khu, kasher um lou cha cha na hi ahi. A kasher sang ho ve na le, kg 1 na 60 cheng pha ahi chu, koi man lhom la la na. A chu, tha ho ti thei ngai, tin pha khat na hi lai thusim khat sei tin. A chu badat Eda Haredit sei u chu la na chu a ti amaho kashrut sang pen ho tiu chu. Amaho hin, a chu ka sei nom chu dang hilou va, tua dukan ho dunga i lut teng tah, khu neh thei ho kichoh teng na. Kashrut sign um am ti vet cheh cheh ngai chu a. Tua lai Maksnei la ha va, kom ba nai pen a supermarket khat um khu na le. Hiche a jong khu, mithai ho khu, i vet cheh cheh ngai chu, kashrut sign i hol ngai chu a. A oi ti ta jong le kati a, um a um phat phat na le khol ngai chu. Ajeh chu, a um lou tam a chu la khu, kashrut sign. Kashrut sign a um lou a, abon kia kosher jeng lou pi chu, khat khu kosher ahi ti mana na. Kosher thil kijoh a chu vang kosher lou thil jong kijoh ahi chu. A kichih thei din tin. Lai a sa ajoh ho, khula ajoh ho di khu. Pum neh a neh lou di, kichih thei ngai chu. A sa khula ajoh ho khu, a sa ya ta kisa ya la ya. Maksnei la va ajoh ho khu. A la thei um lou chu. Pack kibol a chunga hoitah kosher sign kitah tah bou kilah diu na. Sa ho khu. Chule mithai ho jong khu, iti sei dam, kashrut sign um lou tam ve ta. Kashrut sign um lou a le ipi ti di hai. Mithai asepna uva lhum ho khu, khat ipi ga ti diu ta. Iti sei dam, sa theng lou thao ho a kona alah u jong um thei, hethem uvem? Na chu kasut um mong mong, a sign um mong mong bou i hol ji diu chu. A hoilai dukan hile, na le dukan theng pen a jong. A theng pen a ti jong la ya sa lak ta o se la ti khat um in tin na, i het diu ta ya ta, het diu um diu hin tin. La kho tha ho ding sa ya, tha, chung langa o se ha la dunga kho. Ahi hala tamjo vang ho, bona kosher chu bang ta chu. Ahinla, thil chu hoilai muna hijongle, i choh di popo ahile kasut sign hol ngai. Iti khat chu het di. Chu pa ya poimo ya. Api le, Badatz Eda Haredit, Eda Haredit. Tua i sei got pa chu neo khat ga sei, sem khat ga ha beng ka ting hileng. Chunglang a sun ting le ti di hai. Chi pa ti ni sa ti sei na han ve ti diu. Hoi ta ve. Chunglang ta ya na lam to yu to, oh, ngo, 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 nang pa. Na le, sa na khan David nung in. David, ai, apha behseh nang, hung in, hung in, hung ti. Ala wa le pi ha. A ko lut di ta, a ha ko nung, nung, apha behseh. Oh, hung tong tong to ta ta hoi ta sit a pi diu. Ibola ta nei ja bol ong ti na le. Ajeh, oh, na file a he ve tong o, jing ni sing ka sia te fin na ve, ni sia thum ve ve tong na man te an sim su diu to na le. Jing ka sia ti na bol, sa khit min kha ve hoi ta na kai, apha behseh. Vohsa na ne ahi la an ti le ti. Icha ka ne kha vohsa, na ne kha ahi la la, na file a um ahi la em ti, ati diu to. Ka ne kha poi mi file hon kha ahi ta ti, ta di chu hoi pen check kha te ati diu to. A check le la na ngai tho tho na le. A number la, eiho lang thu ki, India lang thu kisei le. Aadhaar card number la kitoh check. A min la date of birth la bona kitoh check so kai na le. A long dong ta tai tai la kilap na ti pen ta ka date of birth chu, ka na sep khel he ti diu na. Ai wa chung langa ta tho chu um ta lou di ta. Ai pi chu jong le, ai pi chu chung i di ta chu. Ai le, ipi sei di hai, oh, ga khol ka ve mong mong te ti. A vet le, vohsa chu la, neh chu la hi a. Na, ai chung chu na, a noi a lisa ka vet so so le, ipi ti tai, uicha sa jong ana neh ta chu. Na, neh lou lou ding ting chang, a neh ta, lha lou sa ting chang, neh, ipi ti na hai. Thil mithai ho kichoh a chu, a vet na, a vet uva, history uva ga pho a le, ipi ti tai, mithai kichoh a chu, kasut na vet lou ta. Ya thim ram. Kasut na vet lou, mithai a neh, a mithai a, a mithai sum na dinga aman a thao pa chu, vohsa thao na ta. Ya thim ram. Hitabang chu um thei thil hin tin, vohsa thao khel khel hi jong le gancha theng lou na, thao dimset, a lha thei u tam a tam hin tin. Kihe ta lou chu khang a. Ya cha a hoi pen ta chu, kasut chu vet jing kei ngai na. Chua kona kipal lou na ding uva chu. Tav, ta mong mong tau te. סיפר אחד המשגיחים של הבד"ץ, ipi te, thusem khat mai chun. Hiche kasut bol ho khun, kasut sign tah ho khun na. Ipi amahon agency anei u chu. Amun mun a che uvin tin, akou jiu na, factory hon akou jiu chu. Hung in lang, ka thil bol ho hi, nei hung check pi uvin lang, ka neh thei ho chunga hi, kasut sign nei tah pi uvin ti jiu chu. Ibola, akitah lou a le ho bol hon neh lou ji ta chu. Na le, a ho bol hon kichoh thei na ding uva chu, kasut sign nei hung tah pi uvin ti jiu chu. Ale hin Spain gam a hi factory khat um ahi chu. Ipi hai ama factory hi olive thao ajoh jiu. Eiho, dia, eiho, Jews ho in olive thao kihang mang chu. Neh le chah jong chu thu chom in kikoi ta hen lang hile Shabbat candle ho det na gia kimang na le. Ya chu olive thao a sem factory chu amaho hin. Ale amaho hin Eda Haredit te akou uva. Hung uvin lang, nei hung vet pi uvin lang, ahoi a le stamp nei hung beh pi uvin te ti chu. Hung tau chu. Hung uva la hung hung u chu. Hung uva aga khol dinga hung u, hoitah a check. Anoi a kona lai mun a hi olive kaheng uvin, lai mun a hi ahe di ji ahin, lai mun a hi athao kila doh, abon a check soh kei u. A check le hon abon kei a hi thengset ta chu. Check jou a hi, a check pa hi, alungthim nom behseh lou ahi ti chu. Alungsung a hi thi thei lou khat aum e ti chu. Achai chai na ti tai. Ai he, khatvei ka vel vet thei kit da patna kona ti la. Hung tong hung tong kho lou pi chu, apatna kona vetsah, alutna vetsah, apotna vetsah, akiheh dina, abon kia bon bon a tol. Avet soh kei, thengset. Alung thi gel thi thei mong mong lou, phat khat vang aboi ati chu. Ahile akigel kah a hi, langa, abo, langa, iti sei dam, factory nei pa hi, aga chi doh ding mun khat hung ma. Khoi to le, khu kei ga pha va ing te, mi khat an ko le ti chu. Ga chi a ga potdoh, ga potdoh kah hi, ipi ti tai, avet le le a, lai vel a natong ho khat chu. Akou va, khatvei hung ti mo, hung ti mo ti. Hung a kihoupi chu. Khatvei hoilai lai, nang lai vel su ti nga na pan ham ti ti, henge ti. Hoilai lai na suhtheng ti ham ti hung vetsah in ti ti. Akal doh a ga vetsah ta. Na lai mun ho ta ta ka suhtheng ji. Ahile ti. A boss pa hin amu chu langa akihouna hon chu na le. Ale boss pan avet dan chu avet na le. In sutheng pa chu, ipi ti ai. In kati, ama factory sutheng le apang pa chu, chu kigel chu, oh, ta ka boss pan hoitah a eivet hon a le. Mi poimo khat hi dan hi na, lai hung pa hi abon a seipeh thei de, ti, ti. Ahile, pati tai. Ka kaltou ta chu. Ka kaltou a, lai mun a kona ti ka kisutheng e ti aseipeh a. I khat olive thao ho hung potdoh, hung londohna mun chu avetsah chu. Lai a kona hi chai ka hong jin, ka hon jou tengle asung lang ho ka sutheng ji. Lungdong, ibola nahon ji hi ong ti ti. Agel la le, ka seipeh in hiam ti, henge ti. Secret khat ahi. Hei ha, lungdong a ta chu. Ipi secret ahi ta diu, nei seipeh tang ipi secret ham ti. Aga vetna le, a boss pa chu hoitah a vet chu na le. Ama hi mi thupi di dan ahi, seipeh a pha ahi ti, aseipeh ta, ti aseipeh ahi. Ahon doh a, lai mun a hi, pipe ni um e ti chu. Olive thao hung kihehdohna jouse chu, pipe khat na long jin, hiche pipe khat pa kona hi, mun chom a kona thao hung lut, hung long lut ji a, na le, thao dang dang toh kiheh khom ji a, bottle ho a kiheh ji a. Hichu hi chu ana alungthim, alungthim pa chu na le, hichu ana hi ahi chu. Ibola, thao dang hung lunglut na chu kihe talou da. Olive thao chu henge a cheh soh kei ta, ko share soh kei chu. Thao dang toh hung kihal khom phat na chu ipi thao ham kihe talou. Na le, akhoh le gancha thao jong na hi mai thei na. Sei thei talou pi chu na le thil tamtah um tam. Ipi abol tai khat pa ti jabe, oh, chi ta ta he wan ja pa na ka lungthim ahi me ati. Ipi abol lai, athil jouse, akihet tup loi chala. Gache a, a boss pa, factory boss pa koma chu, angai poi gati ding chu la, tijat um kit na, mi gam hi nalai na. Mi gam a, injo khat le gasei, teng factory nei khat chu het u chu la, koi koi toh kihet tu mafia ho, thingnoi, inoi toh kihet tu diu, kihelou chu na. Ipi abol lai, kin lan thil kipoh in, ajam in Israel gam, Israel chan gei ajam e ti chu. Flight ticket kai Israel lang adel loi chu la hitai ti chu. Hichu hin tin. Ya chu, סיפר המזהיר ביותר, חסכתי מאוד, אני בארץ זרה, הגעתי לארץ, Hashem in, Hashem lungset jal in, hiche nikho a chun na le, Hashem in eipanpi tauve ti chu. Ya chu khat langa igel a le, Badatz te ho, ipi amaho in jong, 100% a kasher dih dih lou pi chu, kasher lou kine tho tho jong le, ti hi in ti chu. Ajeh chu ipi ham, laiya sei chu, a kasher lou pen ding ana gel lou, kasher sign chu, um a um phat phat na hi a le, Hashem in panpina pe tho tho e ti chu. Ya chu, chu chunga kasher sign um a um phat na hi le, Eda Haredit ti pen a chu na. Hiche pa chu um phat na hi a le, hiche jong chu hi na adang dang ho jong hin tin. Kasher sign chu um phat na hi a le, neo khat aphadom e tin het ngai e ti chu. מי יכול לחשוב על דבר כזה שבתוך הצינור יש שתי צינורות? Kon agel pha dem ti chu, pipe lentah um, pipe sunga chu pipe ni um be kit ding na, igel a le kilom behseh lou chu, na le, ajeh chu pipe lentah le abona lai kona thum kitol ding a igel chu, asunga pipe ni ana um ahi chu. Chobang chu ipi dinga abol ham. India langa petrol, ipi black nga ajoh na thei dinga kerosene ahal u chu na. Ahi tabang thim dinga chu abol u hi di dan chu. Olive thao chu thao dang toh ahal khom u na le. Acha Hashem lungsetna, Hashem in ahuhdoh ahitai ti chu. Kha chu ipi asei Rav pan, את הדברים האלו צריכים לספר ולהסביר בשיעורים בבחינת אלה משפטים, ya chu thu ho jouse jong hi, hoitah a, mipi ho toh tah hi, iloi ipai toh na, seikhom a, seipeh tol jing ngai e ti chu, ya chu, Parasha sei chu, אלו המשפטים אשר תשים לפניהם ti chu, hiche dan le mol ho hi, nangma in amasang uva nakoi ding ahi ti chu. Na le namasang uva khun koipeh ding lou, תשים ti chu, nangma in tina ahi chu. Nangin nakoipeh ding, koi masa nakoipeh ding, לפניהם, amaho masa nakoipeh ding ahi ti chu. Ya chu ipi asei, מרן השולחן ערוך, רבי יוסף קארו, לפני 500 שנה, החליט לחבר ספר אחרי הרי"ף, רמב"ם, אחרי פסקי תשובות, פסקי התוספות ועל הטורים, החליט רבי יוסף קארו, אני מחבר ספר. בשביל מה? Hiche chu, Shulchan Aruch in eiho chu. Shulchan Aruch hi koi sutdoh ham? Rabbi Yosef Karo in asutdoh. Na le kum 400-500 masang vel a. Igel a hi a le, Ran um, Rambam, Arif, lekhabu tamtah tah um ahi chu. Na le, aven tah tah Rambam in asutdoh, Arif in asutdoh, Baal HaTurim um, Tur um, atam atam chu lekhabu. Ahile ibola lekhabu thah ngai, Shulchan Aruch ibola ngaichat u? כדי שיהיה לכל אחד ואחד את כל ההלכות הארוכות כמו שולחן ערוך, ולא יצטרך לטורח ולחפש יותר מדי כל ההלכות בכף יד אחד. כדי שיהיה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לכן הוא קרא לספרו שולחן ערוך. Ibola nabol ham tia le, hiche diu chu poskim u atam atam chu. Rambam um, Rif um, Rosh um, dimset chu. Hiche chu khat khat na gajil ding chu mi lhama ding a chu. Hethem uvem. Halakha chet hin hetna thei ding ahi, chu jouse khu kijil ahi chu. Atah kei Pathen lungset a kollel kai na le. Kollel a khu Beit Yosef tung kijil in tin, Tur kijil in tin, Magen Avraham kijil in tin, Shulchan Aruch kijil in tin, Mishnah Berurah kijil in tin, abona aphoh thei chan kiphong ahi chu na le. Hiche khu ibola kibol ham? A halakha pa chu Shulchan Aruch in chet tah a pe khat na chu. Yalkut Yosef a chet pa kisun khat na chu. Hilai chu chet pa na sim a chu a halakha Hiche halakha pa angle chom in nakikap le nahet talou ji chu na le. Tua poskim jouse kha kha nan jil teng tale ipi ti ding ham. Nahetna dan hung kichen ding chu. Nahet thei vang. Hung kichen teng tale chun ipi ti ding ham. Angle te angle a kona halakha hung jong le het diu ta chu. Hia chu mi khat chu, hia chu halakha ho ahile chan, halakha lekhabu neo khat nasim dom ho nahet diu ahi na. Halakha neo khat hung gil thei ta, Rav pa, Rav dong in, kiti ji ve to, na le. Rav dong in kiti chu, a Rav dong ni khel khel le boi a lekhabu um ong ti. Ajeh chu, halakha chet chet na, hung kihil uva, chet chet na um khat um chu. Ahivanga, hiche halakha, hin, chunga, poskim jouse toh hin jil khom tha, hin hethem khat jat chu um ahi chu. Rav hon chu abol ma chu. Hethem vang. Torah ijil teng chu kijil ahi chu. Ana chu mi jousen ajil thei dih lou chu na le. A Shulchan Aruch hunga, hiche ho jouse jil lou tia jong, chet chet nep nep pa, ahetna thei ding uva tia hi, Shulchan Aruch hi ahin sep ahi ti hi chu. Hethem vang. Poskim jouse chu kaphong lou tia jong, akhat khat na abon a hetna thei ding uva, kan sut ahi ti hi chu. Hia chu, tua kisei pa chu, ama hin, Shulchan Aruch hin asuhbulhit ahitai ti chu. Ve'ele mishpatim asher tashim lifneihem, amasang uva koipeh uvin ati pa chu, dan le mol ho jouse Yalkut Yosef hi ana, tua Yalkut Yosef nei uva. Abon a, chet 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 ta halakha hung kitat lha ta chu. Hia chu, iboina um a le phoh le kihet chet ding ta na le. Poskim jouse kakhol ngai talou chu tua. אחרי השולחן ערוך, באו עוד רבנים ואמרו, נעשה יותר קל. Hia chu Shulchan Aruch jou a jong ipi ti ahi, tu khang a jong hi poskim tamtah ahung potdoh uva, ama kichu Shulchan Aruch, kichu, kichu, kichu tamtah ahin bol u chu. Na, Yalkut Yosef in kichu jong hi, kichu Shulchan Aruch khat chu. Na le, hiche hon ijui pen tau a. Adang dang jong dimset um u chu. Hiche pa, chu la khat chu ipi ham ahile, la pan sei hi, Chayei Adam ahi ti, kichu Chayei Adam kiti ati chu. Ahile, adoh u ahi ti chu asun pa chu. Ibola na lekha sut hi Chayei Adam nasah ham ti ati. Ajeh chu ibola ham. Halakha kiti hi, Chayei ti chu hinna tina ahi ti chu, Adam ti chu mihem. Mihem hinna ahi ti chu halakha hin ti teng tale. Het ding khu, ipi ti ahi, mi um a, Chacham hi chu, Torah hetna sangtah nei chu. Ama halakha idoh a le, hin khol in kati uva, hin veng kati uva. Na le, ahet lou lou, bil to Baruch Hashem akhol ngai chu ahet lou a le, hijongle, halakha iti sei da, hebehseh lou mi itam, mi kitam ahi chu. Na le, toh shiur nei a le, ngai a ngai, ama halakha helou. Na le, mi tam ahi chu, kei a chu pan. Hia chu, chu tong amaho chu Rav ten ipi asei uva, Chetzi Chacham ahi ti. Chacham keh khat bou ahiuve ti. Halakha het ding poi a poimo na. Ari HaKadosh in ipi asei. Halakha khu, athuchang ho khu, pelto le chun, Hakala kiti. Ipi seina ham, Chazal in iti ahil uva, אל תקרא מורשה אלא מאורסה ti chu. מאורסה. Ipi seina ham tia Torah kiti hi, Torah tzivah lanu Moshe, Morasha kehilat Yaakov ti chu. Na le Torah hi, akhang akhang a Yaakov insung mite hung kipe son peh ding uva kisei ahi ti. Hung kipe son kiti pa hi Morasha tia kisei chu. Ahinla, Me'urasha joh ti chu ipi sei, Me'urasha ti joh, ti joh in sei in ti chu ibola, hiti chu in sei teng tale, ji tina ahi ti chu. A Torah hi ji ineipi banga, ineipi ngai ahi ti chu. Khat a, ipi seina ham, hiche chu mi khat in Torah chu iti teng tale, aji nei a anei thei ding ham. Mounu khu Ivrit pao a ipi kiti ham. Ha? Kala kiti chu na. Halakha khu he peito leu chun, Hakala potdoh ahi chu. Chu mi, Ari HaKadosh in ipi asei. Mi khat halakha hetna dihtah anei teng tale, Torah chu aji a kisep thei tai ti. Halakha jil lou poi a hung poimo na. Ipi chu ta jongle, hiche ho jouse chu, mi min het teng tale, hindan kihe chu halakha het teng le. Na le, hindan kihe pan ahi ti chu. Hia chu Chayei Adam tia kasah ahi ti. Ibola kichur kati khel khel ham ti chu. Ajeh chu, hiche sanga mekacher kibol thei tapoi ti chu. Akisu, apha khop seh ding tai ti chu, akichur a kan gol lha jong hi na. Achom thei lam tah a koi jong hi chom val le tan sanga nasuh chom be val le boi tai ti ve sanga kichur achom tia kasei ahi ti. דרך רבה ופוסקים בקיצור עוד ועוד, כדי שהאדם יוכל לדעת את העניינים בכל Hia chu poskim hon chu ibola hin bolpeh u ham tia le, achom thei lam tah a na le halakha ijil ho hi. Mi jouse, ahemol pen pa nung ajil, asim, ajil uva, iti sei dem, ajuina thei diu ahi ti chu. Ahemol pen pa ajil chu halakha het ding hi hinna hi chu. Poimo val jing na le. Ipi ti ai, tua, lekhabu khat um intin, Kitzur Shulchan Aruch, Yalkut Yosef Kitzur Shulchan Aruch, ijo, cho jo ding uva le, insung a kikoi uva hoi pen chu, Yalkut Yosef Kitzur, English a pa khu na, Ivrit na pa hahsa nalai mai thei a na, tu dia. Kichoh thei uva le hoi, ahivanga, aman a man tam chu. Chu aman lhom khat diu chu ipi ham tia le, tua, Kitzur Shulchan Aruch, Rav Reuven Amar kiti khat in asut khat um ve ta. English a hin tin, ahoi, ahoi chu khat ve, in America langa kona kakithot na kei chun. 300 lang kapeh chu. Man vang man tam a na. Aman chu 170 ham, 120 ham bou chu. An thot man toh goma, agoma 300 lang kapeh. Ahile, ama lekhabu vang lekhabu hoi tah chu. Chu America langa kona kithot thei u ham, ipi ham online a na. Ithot thei uva le hoi a hoi hin tin. Ahin lekhabu, chu lekhabu halakha lekhabu hoi na, koi phot phot ngai thei khat ve. Ka pa kom ka pha na ahi, Hoshana Rabbah khat ni ahi. Oh, 5:30 lhing ta na. Hoshana Rabbah ni ahi, ka pa kom ka pha chu. A in chu, dan thum a, chunga kona noi gei lekhabu a dim ahi. Ipi ti ahi lai. Nahet di chu, koi ham ti kasei masa, introduce masa leng, ka Rav pa hi, Rav Chaim Kanievsky het u chu, na le, leiset chunga Rav them pen pa ta, Rav Chaim Kanievsky. Ama dinga student khat chu. Api pen, akinai pi pen khat na. Chu Rav len tah hin tin, Av Beit Din Ramot kho a jong, Av Beit Din kum 20 lang ban le kilom chu, sot tah Av Beit Din na pu chu. Av Beit Din ti chu, kho khat a dinga, Dayan len pen, ti tau te na, Dayan len pen, ana pu hin tin. Ahi pi chu le ama in asei pi khat ngai chu. In a kitah ho hi, eiho in jong identity card nei u chu, Teudat Zehut nei u chu, na le. Ti Teudat Zehut chun koi nahi asei chu. Teudat Zehut na chu namin kisun, nahina jouse kisun chu, Teudat Zehut na chu. Ahi tabanga chu, nang nahina hi, insunga dinga Teudat Zehut hi, lekhabu ho ahi ti chu. Am Israel te ho hi, Am HaSefer tia kihet u chu. Lekhabu nam tia kihet u chu. Na le. Lekhabu nam tia na kihet jeh uva chu, kihet jeh uva chu, insunga ipi ham itah diu chu, ihinau jouse kitah ji ahi ti chu. Pahcha lim natah le, nalunggel chu pahcha toh kisai hi kihe. Thildang lim natah le, thildang toh nalhobu kisai hi kihe chu. Ahinla, lekhabu ho nan tah thei tah le, Juda mi tahtah hin dan kahi nge ti kivetsahna ahi ti chu. Juda mite, Juda namte, Am Israel te ipi ham, lekhabu nam kitiu chu, na le. Achu lekhabu nam ihinau mong mong chu ti le, kung kiphongdoh a, i in uva lekhabu dimset na. Simlou ding jong le kholou pi chu. Simlou ding jong le chu a koi phot phot ngai chu. Hethem uvem. Ajeh chu simlou ding, tho tho bol a kachoh e ti mai thei u hinla. Isimlou ding jong le koi a koi phot phot na hi a le, insunga TV kitun sanga ilunggel theng jo ahi chu. Hethem uvem. Hia chu lekhabu ho koi tam thei chana koi ngai, simlou ding jong le. Isim a le chu hai te na. Ahi chu, ahi ti lou a jong thengthouna pa um ti lou a jong ga gel leu hen. In na gache hom peng pung sanga, lekhabu, Yalkut Yosef ham khat, set thing set ang kigol hen lang le, ilunggel jat chom ta chu, na le, lunggel thengthouna khat kinei thei chu. Achu insunga lekhabu tam thei chana koi ding hin tin, chuti talou a jong, ipi ti, phat khat teng na kisim kha te chu. Chuti talou a jong, ipi ti, adang khat, asim nom khat toh hung a jong, na kichoisah, na simlou jeh a khat, aman pa na pia le, aman nang jal a ahin sim ahile, mitzvah na kilona hi kit chu. Achu lekhabu kichoi koi chu, asetna imacha umlou, phatchomna ngen ahi ati. Ahile abana ipi asei. Hia chu, ipi asei, איך להתנהג בכל החיים, מתי לאכול, לשתות, iti teng le neh thei ham, iti teng le don thei ham, iti teng tah le mutar ham, iti teng le asur ham. Hiche jouse hi, hinkho iman dinga chu het teitei ngai chu na. Hia chu hiche hinkho man nia chu het teitei ngai ti chu. Jil teitei ngai ti, ahinla, nahetna, nahetsa hita jongle, midang khat naseipeh ngai ti chu. Ipi asei ai, אני לא יודע לדרוש, henge, mi lah a gahoulim dan chu kahepoi nati, ihi ti mai thei u chu. Mi lah a gahoulim lom lom chu, aboi e ti mai thei u chu. Hiche chu nabol lou ding le lhom pen a, mi khat, jingkah hung tho le, ipi ti tai, na inheng pa hung potdoh. Ei, sopi, khut nasop ta. Natho a khut nasop nam, na. Ipi hi ong jingkah khut sop. Ahi nailou, um mai thei u chu. Kho jong le, eimi te, na le. Chubang chu. Het sun sun ta le, khat neo cha cha jong le, na le. Kasut, sana khat na dukan gache ta chu. Na le, eimi ho khat hung a, ipi ti ai. Mi, ja sei mithai ho tabang chu, na le. Kasut san umlou ho chu, ipi tiu tai. Aneh a kasut san umlou mithai ho chu, aneh a le, achung langa bu, asan e banga na kikoi mai thei chu, na le. Chubang chu, ahet lou pi chu aman. Kasut san um le umlou ho chu. Ale, namu a le, naseipeh a le, ipi ti ding ham, tua isei pau chu. Hiche mi dan le mol ho hi, amasang uva koipeh uvin nati pa nasuhlhut ding ti chu. Hethem uvem, dukan ho dung kaphah teng jongle, sa ana kichoh ta, khula ana kichoh ta u sa ho. Hei, chopi chu eiho neh thei lou pi chu, eiho mi ho bol hiu chu me na. Achu ho, packet kibol a, kasut san hoitah um ho, icho bou hi neh diu chu me tia, hoitah seipeh ding ti chu. Na, gal kasat lom lom ti nailou, ada le ada ta chu ama thu ta chu, en ei kin vang chu phei, seipeh phot phot ding na. Ada a le, ada ta chu ipi bai sei ding ham na le, chunglang jong le dan, tua leiset chunga ada banga, chunglang a jong da ding ta chu. Ya, chu eima kin ti lou, ei kin chu phei, seipeh phot phot ding na. Hiti chu hin bol teng tah le, hung ki, iti sei ding ham, isei bang uva chu. Tiffin na vei nam, ipi na bang, te chu hin sei, ita, hin kikai hoi teng tah le, Tua isei pa sung kisut lhit ding ti chu. Ele mishpatim asher tashim lifneihem. Hidan le mol ho hi amasang uva nakoipeh ho chu ahi ti pa chu hung hi tai ti chu. Achu Chazal in ipi asei e, Rav pan ipi asei e. Lifneihem kiti e ti chu. Amasang uva koipeh in, nangma masang bou in koi hih in ti, ti chu. Amaho masang uva nakoipeh ngai ti. Nangma ding bou in kigel hih in ti chu. Na Torah hetna pa lou a, najil pa chu, nangma ding bou in kihet hih in ti chu. Midang jong seipeh son in lang, midang khat jong nahet, tua tuni shiur a ijah doh kha cheng jong naleng. Khat itile katilkhou thei dem, khat itile kapuihoi thei dem, khat itile halakha khat le ni kaseipeh be thei dem, chu vet ngai e ti chu. Eimi te bou hi, neo khat, thu khat, thu kipat bou pua le, akichih se ti hi lengdoh nom na. Asei nom nom sei tave ta, het diu chu. Aha sei chan uva pha hi chu. Ahi chu aha sei chan uva, ichonsetna u ilah mang tiu chu. Khat khat dinga, ipi sei, lashon hara sei a le. Asei pa pa, chonphatna, chonsetna jouse ama nakilah a. Achonphatna jouse ama hoppi chu. Achu asei a hi a le, ei avang pha hi thotho chu. Ahin apoimo, eiman isei di pa chu poimo na. Pathen pha sah in ti lai sei hi, Pathen pha sah in tin. Mipi puihoi thei dinga ipan diuvin Pathen in panpiu hen tia na. Tun halakha neo khat sei ti ve a. Halakha neo khat sei ti vin. Hilchot Shabbat lang che diu ham, ole jan hi asei pa sei jom diu ham. Iti gel va. Shabbat halakha lang jo che diu ham lou le. Tefillah pa jo che vet diu ham. Shabbat halakha kha, ka gel a le Rav pan jong atol thotho hi a na. Tefillah lang pa jo hi kiche le phan di kati. Jan hi asei u aban chu chalu ti ve na. נערות רווקות, אסור לברך או להוציא מפיו הזכרת השם בגילוי ראש. Het di chu, mi khat lukhuh akhuh lou ahi a le, kipa akhuh lou pet na, Pathen min apat di phal ahipoi ti chu. ומכל שכן אסור להתפלל תפילת 18 בגילוי ראש. Tua banga chu, lukhuh kipa khuh lou te a, taona man jong asur hin tin. מכל מקום אם נפלה הכיפה שעל ראשו באמצע התפילה, ahinla iti ham. Kavana hat val val, akihol, kihol, kihol, kipa na ho mang doh ta chu. Taona man chai a le, asam a le kipa na um talou na. Hitabang dinmun a chu, tefillah thah bol kit ngai ham ti chu. Angai tapoi ti chu. Ajeh chu alungthim a chu kipa khuh puma taona ana mansa ta ma lunggel a chu na le. Na chu athah man ta ngai tapoi ti. Chujongle, ואפילו שלא בשעת תפילה, אין ללכת ד' אמות בגילוי ראש. אף אם אינו הולך, אסור לשהות השיעור מהלך ד' אמות בגילוי ראש. Het di chu, kipa khuh a, kipa khuh lou te a taona man lou kiu se hilouvin, kipa khuh lou te a kal li jeng jong son di asur e ti chu. Hethem vem. Kal li seh seh kal son di jong asur e ti chu. Kal na son lou hi jeng jongle, kipa khuh lou te a chomkhat, kal li son na ding phat le hun sung na le, second 2 ham, second 3 ham bou lut chu. Ahivang hiche second 2, second 3 jeng jong, kipa khuh lou a um di asur e ti chu. Hethem vem. ויש אומרים שהוא האיסור מעיקר הדין. ויש אומרים שאינו אלא ממידת חסידות. ואף על פי שכן, הוא העיקר. מכל מקום, בזמן הזה יש להחמיר בזה יותר, כי כיסוי הראש מעיל שייכותו למחנה שומרי תורה ומצוות, ולא להיפך, חס ושלום. Achu, ahin, kha khat loi na sei uva poskim hon na. Hiche tu khang a kipa, het ding kipa khuh kiti hi, mitzvah jong umlou pi chu khat na sei a le. Teitei jong ngai poi ti chu kipa khuh hi. Ahinla khat langa kha khat na sei kit uva, מעיקר הדין ahi ti chu, teitei ngai e ti chu. Hethem vem, teitei ngai e ati lou, ahinla מידת חסידות ti chu, asik ho a ding tau te. Asik ho a ding ahi tiu chu. Hijeng jongle het diu chu, lai a sei chu tu khang a vang hi, asik hen lang, sik lou hen lang, מידת חסידות hen lang, ipi chu ta jongle, khuh jing a pha ahi ti chu. Ibola, houbol ho le houbol lou ho kikhen nau hi kipa uvin avetsah ta chu khang ahi. Na le, houbol ho khat chun kipa hin khuh hi ve to. Na, kihe jeng chu. Kipa an khuh a le, o, houbol ahi ti kihe chu. Avom an khuh dih dia le, o, ama pi asik lou ahi ti kihe khen jeng chu na le. Lukhuh pa an khuh dih dia le, o, ho, hipa pi hi phem khat ahi tai kiti chu. Ahi tabang a chu, i kipa i thil khuh pa hi, i hina vetsah ahi na chu. Houbol khat kahi ti vetsah ding a chu, i chena mun jouse a, abona kipa khuh jing ngai chu. Het di chu, hiche chu iga sei uva, neo khat pen kati le. Talit katan na le. Talit katan hi, athangpi a chu henge songkhol sung nunga ki a chu. Ahin aham ho, woolen ho hi, ahoi pen chu, talit katan la jong, aham pa hi, ahoi pen hin tin, woolen ho hi na. Hiche pa hi asongkhol sung nung pen a ding ha thim chu, hichu, hiche asa toh akihet to le nom ji lou chu, na le, songkhol chung la kia nom chu. In ho a, imo um pet ho ding, dung te jong le, chunga kia ji ve to. Hiche puma khu, toilet lut thei lou, het thim vam. Talit katan jong le. Asunga na a le vang kho lou, toilet lut phal chu, chu mo, chu puma na. Apam a na a hi le vang, toilet sunga tho kilut thei lou chu. Phal lou. Apam a na a le na, talit katan chu. Ahi chu khu, mi tampi tah in lung, mi tampi tah in pong kate kha khan koi san hin doh ji a. Kipa puma toilet kilut thei am ti chu. Asena mata um lou pi chu. Chu lom lom vang chu, eihon, ihai mil di, ihai di vang katahsan hi a. מכל מקום, לכן, יש מי שהוא ירא שמים, צריך להיזהר לכסות את ראשו כשהוא הולך ברשות הרבים. Hia chu ahithei chun a, Pathen ging mi khat chun, polang apot le ti hijongle, kipa khu jing ding, שיהיה עיקר בין עובר אלוקים, להסר לו עבדו, עובד אלוקים להסר לו עבדו. Hia chu, Pathen kin bol le, akin bol lou kikah hetkhen theina jong ahi ti chu. ויש בזה יותר ממידת חסידות, והכיפה שעל ראשו של אדם ירא שמים, היא לסמל ולמופת שהוא שייך למחנה דתי ti. Hia chu kipa in khu teng tah le, in ja sei bang uva chu, Pathen kin bol ahi ti vetsahna jong ahina chungchon a, asem ging mi kahi in, houbol ho lah in kapang e, dati kahi e ti vetsahna ahi e ti chu. ומי שהולך בגילוי ראש, אדרבה, יש בו משום מראית עין, שיחשדוהו שהוא אדם חופשי, דורך עול מלכות שמים מעליו. Hia chu mi khat chu kipa khu lou a, ahung um didi ahi a le ipi ham, marit ain um thei ti chu. Ihet diu chu, marit ain toh, ain hara kikhetna um a chu. Kipa hi eihon, confuse a diu chu. Ain hara ti teng tah le, ken mi khat thil thah khat in kichoh ta chu. Pung hoi tah khat in kibu ta chu. Na le. Ka vetna, oho, na deichat pi kha hi le, na deichat jeh a chu, na deichat jeh a chu, na lungthim a na put den kha jeh a chu, ipi ti ding ham, hiche pa chunga chu, ain hara chu thei chu, ipi ham ain hara ti chu, boina to thei chu. Na le, apung chu siva jam khe poi, hijongle athil nei khat chu nangin na ka deichat pi jeh a chu na, thilse khat hung thei chu ama chunga. Hia chu mitset ti diu ham na le, hichu khu, ain hara ti chu. Marit ain ti teng tah le, mi khat thil khat abol chu, mi chom khat in avetna hi a le, ase dinga, ase toh kilou na le. Tutu dinmun a bang ahi. Mi khat chu kipa khu lou a um ta chu. Oh, hiche pa pi khu, asem ginna neilou mi khu la. Ti kigel pai ta chu na le. Lunggel se khat um pai ta chu. Hiche chu marit ain chu. Hethem vang. Tua dia, ti sei dam, khovel a ga ve ma le teng tah le, gollhang chapang ho kipa khu lou vin na um ve ta. Lungthim in um a nom mo sa hoi mo teng le na le. Ibola, hiche pa pi khun Hashem, achunga Hashem laltouna pa a le mang tina ta pa, ti kigel pai chu, ahi jong hi mai thei ta chu, na le. Tijat ma hin tin, kipa chu, mun jong sia, khu jing kei ngai e ti chu. Ahin, ithem khat na, sei phat chu, na chom in ka ting, hilang, tai lang, na nom ka ting. Ahile, ithem khat na mi khat chu. Iti ai, goyim ho Gentile ho court na ga um chu. Ithem khat na boina khat ato a, Gentile ho court na ga um kipa khu dia phal lou pi chu. Upai um lou, upai um lou dinmun a vang chu, upai um lou dinmun ta. Na le. Ahinla, ahithei chun a vang khu jing kei ngai e ti chu. Upai um lou dinmun le, upai um din lou, upai um lou tu dungjui a khu lou di hi in tin. מותר להקדים שלום לחברו. Ahinla het di chu, Shalom kiti hi Pathen min khat ahi tiu chu na le. Pathen min khat ahi jeh a chu, kipa khu lou tia, loi khat chu Shalom ti di phal ham ti chu. Answer chu, phal ahi ti chu, hethem vang. Pathen min jeng jong le, akhoh poi phal ahi ti chu. Kipa na khu lou pen a jong, Torah thu jong na gel thei. Na lup chu, na lup pha ta, na kipa na koi doh ta chu na le. Na lunggel a Torah thu na gel thei, phal ahi ti chu. So, chan chu isa ti uvin na, pung gam a kha jong hitan, seikhel thei va ma le, Hashem in eingaidam uvin tin, isei phat nau jouse chu, isei doh jouse u, ima kho va, ihung lolhinpi soh kei ding, Pathen vang eiboh cheh u hen. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה לכם תורה ומצוות, שהרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.